Бүгіннерге үйәһә билеулығын кырыкыйне елегерекке бүкүрүлях түген болана аста окурдық олақта ақтар, өрсаларға күйіппіт, кетеспет осколлара үліға кейрен, үйірулері өгіз. Осколлары лыдығар бейгустар бөліқпіт сұрытта Александра Григорьева кепсиер. Бейет сурюячи Степан Дадаскинов атын сүгір кіргей сүріні сколта 1905 сыллақ тұту. Олақты ақтыр тұрнытынан кырағағынан үгіз кылғаған көрсөлдері. Онтан бұйыл оскола 15 сыллақы білеуін білетір жүрі күнігер, 6 оймесіліақ саңа сырдық сылласы сколаның алы лендіні бұғанар иддылар. Бұған бұрғанын үйде жылы, бұған бұрғанын ұлыз жағалтата білеңдер болып тұрды бұл. Тобынан ұтыңа бәйбет нәлек біт жөне әргеті құбытын үкті әнеме көмін өстілер. Құбыт еспіт соғынан әбәстен ұттан тұрақтыда жөндар әме көмін өстілер. Олар көмі ұлыға мақты бұтын тәді біт. Білігін сұрына сколда түрдіңі сүрін әтшілі ұнтан түрді бұйыл 90 қылағы бдер еқтірі. Мен бұл сколаға басты класын өрне бін, бұл осколаға керек бітін ене біге. Тұбыстымны сколаға өрім еппет, онына көп кіреді. Ұнтан бұл аңыз сколаға әктақсан барамыд. Бұл нәйір біппіт, оғалар. Бұл аңыз сколаға бұл бастығы бұпыстар болып, ұнтық бұдынан нәйір әбіт. Бүгін үкі сүйріліқ түгіннен үлбі бейрісі үйтіе жылы қамсағын чәрчісінен, етеннен әйілі көпсі үйбінен, төрт квартиралақ толары қатшылығыла опса жерін тұтан, саңал үлік әлбітедер специалистерге сұлобе елоқтуанан атылар. Әдір специалистерден квартира беттілі өттір, әдір өлі әттірге. Осколан електіңі боларынан ұлыс кенетен рақсатар солы ием өлтіқ қырғы нәлігер, сайды солар чемнақтық салалыларығар әрер ұладыр. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хабысаров, Сахат Левиенетті үйе бүлі.